Pithai ni, April 21. Tuni ading Luke a lian 15, a neu 8 pan 10. Kei tawh hong lungdam khawm un. A hang pen ka mansuahsa ka sumtang ka mu kik hi. Luke a lian 15, a neu 9. A mangsa mu kik. Tuma kum tampi lai ka pa tawh Ecuador gam sunga om Amazon gampi sung ka zin lai-un tualsung minamte va mu ding le amau thu kan dingin khuata khatah setgun kuang nuam khat tawh ka pai uh hi. Ka pa in khut tawh kizem kizepna suang manphate hong leisak a, tuate lakah bilbak kual zong kihel hi. Tuate bulh mengmeng ngam loin ka suah ni bawl dingin ka unu kiang ka hawh ni bekun ka bulh hi. Ahi zongin ka tun kik ciang ka bilbah mansuah in mun citeng ka zo hi. Bilbah khat hi lel napi tua tangin a dang khat ngah kik nading Amazon gam sung ka lehpai kul ding dan hong suak hi. Tua laitak ka suah ni bawlna hotel pan ka naunu hong ciah ciangin ka bilbak kual ka kiatsuahna munah mu kik hi. Ka nuam dan kigen zo lo. Jesu in sum mansuah numei cih thugentehna khat gen hi. A manpha a sumtang a mansuah ciangin om khong thei lo hi. Mei vakvakin inn sung teng phiatin a muh kik mateng limtak a zong lo ding numei kua om ahi hiam ci-in ah Jesu in dong hi. A mansuah a muh kik ciangin a lungdam mahmah hi. Pasian ading eite bangzah in manpha cih lahkhiat nading Jesu in hih gentehna na zang hi. Jesu pen a mangthangte zong ding le a honkhia dingin hong pai hi. Khatvei lai-in a mangte i hih hang hong kimuh kik ciangin vantungah lungdamna lianpi om hi. Pasian ading a manpha na hih lam na theihna in bang hong phawksak hiam? Eite hong kimuh ciangin vantung lungdam cih na theih teh bangci na sa hiam? Kong it Pasian aw, kei nong zon manin ka lungdam. Amen.